En 1911, un geólogo llamado Griffith Taylor descubrió un fenómeno extraño en la Antártida, una cascada de agua roja como la sangre. ¿Qué podría causar tal espectáculo en un lugar tan remoto? Durante décadas, los científicos especularon sobre su origen. Finalmente, en 2003, se reveló que el color rojo proviene de un lago subglacial rico en hierro, atrapado bajo el hielo durante millones de años. Este descubrimiento no solo resolvió el misterio, sino que también ofreció pistas sobre la vida en otros planetas. ¿Quién hubiera pensado que un río de sangre podría contener secretos del universo?